Indlu yeenkokheli zomthonyama kwiphondo laseMpuma Koloni ifuna ukumangalela oogqirha ekuthiwa bakhupha iincwadi ezingumgunyathi eziqinisekisa ukuba amakhwenkwe akulungele ukuba angaya esuthwini.Ngamakhwenkwe angamashumi amabini anesibhozo asweleke ngexesha lolwaluko ehlotyeni kunyaka ophelileyo.Ukanti nabazali ababonakala benesandla koku bangajongana nengalo yomthetho. Uphicotho lolwaluko lwasehlotyeni ku-2019 lubonisa ukuba amanye amakhwenkwe oluke engafanelekanga kulwaluko lwasehlotyeni. Kutyholwa ukuba bafumane impepha koogqirha ngomgunyathi. Sivene ke ngethamsanqa nomphathiswa wethu uZwelikamkhisi into yokokuba bonke abo bantu masibabhale sibase kwisebe enzela uba iqumrhu elikarhulumente elijongene nokuphatha koogqirha likwazi ukujongana nalo mcimbi bakhutshwe kwakwiroli yogqirha. Isebe lezemicimbi yemveli ephondweni lifuna intsebenziswano koogqirha ababandakanyekayo. Sizawubhala amagama abo siwathumele ku-National Department of Health ukwenzela into yokuba u-National Department of Health athathe the necessary steps. Iinkokheli zomthonyama zikholelwa ukuba isebe lezempilo funeka liphendule nalo. Iinkokheli zomthonyama ephondweni zikwajonge ukuphakamisa ukuba umthetho ojongene nolwaluko ephondweni uguquguqulwe ukuze abazali abasebenzisana noogqirha ukufumana impepha ngokungekho semthethweni babanjwe. Ngefuna weendaba ze-SABC kwiphondo leMpuma Koloni.